Kalau boleh saya nanya, emang bener Mas Dul mau bantuin saya? Sejak kapan gue narik kata-kata gue sendiri? Walah, kalau boleh saya mau berterima kasih sebelumnya. Jangan girang dulu loh. Ada syaratnya. Kalau boleh tahu, opo syaratnya? Lu harus bilangin Bita kalau gue bantuin lo. Alah mas, maaf. Aduh, Katro, cepetan dong jalannya, Katro. Aduh maaf mas, saya tidak bisa cepet-cepet. Banyak bawaan saya. Lu tuh cocoknya jadi kurir, bukan jadi IT. Ya enggak apa-apa mas, yang penting kan disuruh sama Mbak Bita. Bita. Kenapa lu, Dul? Gue yang bawa sini. Gue yang bawa, gue yang bawa, gue yang bawa. Gue yang bawa, gue yang bawa. Jangan mas, Katro lu, Pelit amat sih Katro. Yang disuruh itu saya, bukan Mas Dul. Jawab aja lu, Katro sini sini. Dul, Dul, lu biarin aja dong, santai aja, relax aja. Kan tugasnya dia. Kenapa lu sewot sih? Kok lu jadi belain si Katro sih? Daripada belain lu, males gue. Lu masih marah sama gue? Lu pikir aja nih, lu pikir. Kayak perempuan tau gak lo? Kalau cowoknya salah, suruh mikir sendiri. Kasih tahu apaan salah gua. Ya lu marah-marah. Ya, lu salahin dong. Lu mikir dong. Apa hal-hal lu? Tunggu, weh. Sini, sini, sini. Gua bantuin. Pelit amat lu. Oh jangan mas, bukannya saya pelit, tapi enggak bisa. Nah, kerjaan lu mau lebih ringan apa kagak? Ya mau lah mas. Makanya, kita bagi dua. Biar cepet nganternya. Oke gak? Alah itu enggak bisa mas. Ini amanah dari Mbak Bita. Permisi. Pelit amat sih. Dul, Dul, amanah apaan sih? Tanya aja mami lu sono. Devi kan lagi nggak ada, Mbak. Kemana? Jaga kantin lagi. Mbak Bita, Devi kan lagi nganter barang. Mbak Bita lupa ya? Yes! Akhirnya Mbak Bita bisa salah juga. Selamat ya Mbak. Kita samaan sekarang. Sama-sama suka salah. Pop? Tolong bukain data dong di flashdisk saya. Bentar ya, Mbak. Poppy lagi sibuk. Poppy? Mbak Bita nggak lihat apa? Poppy tuh lagi sibuk nyusun schedule meeting. Nanti kalau misalnya lama nggak selesai, Poppy dimarahin lagi. Bentar aja. Bener ya, sebentar aja. Iya, Janji? janji. Ya udah kalau gitu, silakan pakai yang lama. Mas Dul. Permisi. Kalau boleh saya nanya, emang bener Mas Dul mau bantuin saya? Sejak kapan gue narik kata-kata gue sendiri? Walah, kalau boleh saya mau berterima kasih sebelumnya. Jangan girang dulu lo. Ada syaratnya. Kalau boleh tahu, opo syaratnya? Lu harus bilangin Bita kalau gue bantuin lo. Alah mas, maaf. Kalau itu, mas mendingan ngomong sendiri. Tapi Bita kalau sama dia galak. Sama. Alhamdulillah. Ya, kok alhamdulillah mas? Berarti bukan gue doang yang dizolimi sama Bita. Ya? Laptop lu nganggur kan? Kenapa emang, Mas? Numpang ngemperin bentar boleh? Kenapa nggak pakai punya Poppy? Tuh lagi nganggur. Udah tadi. Terus digilir ceritanya. Nggak boleh. Apa sih yang nggak boleh daripada panjang urusannya? Tuh. Nah, ini Mas Dul. Ini semua barang-barang yang bisa dibawa sama Mas Dul. Kok banyakan gue? Lu mau manfaatin gue? Oh, enggak lah, Mas. Kalau saya boleh mengingatkan, kan tadi Mas Dul sendiri yang bilang mau bantuin saya. Tapi nggak banyak ini juga kali. Nih, nih. Mas, tapi Udah, pegang. Nah, ini baru adil. kalau saya boleh ngomong, Ngomong-ngomong mulu, jalan. Mas, tapi Tapi, jalan, masukin. Jalan di sono. permisi, Mas. Jalan. Ada petunjuk jalan lagi. Mas. Iya? Permisi, Mas. Kalau saya boleh nanya, jalan ke Kebayoran lewat mana yo? Kebayoran. Waduh, saya nggak tahu, Mas. Oh, kalau ke Cibubur? Cibubur, Cibubur juga nggak tahu, Mas. Walah, Mas piye toh? Mas tahu jalan kemana? Waduh, orang saya juga lagi nyasar, Mas. Hidup mati gue ada di sini, eh. Jadi lu jangan sampai telat. Tenang aja Pak, barang ini pokoknya pasti sampai. Bapak jangan khawatir, oke? Iya. Oke. Aduh. Oke, Pak. Ya, nanti ya. Jadi pahlawan di mata Bita itu ternyata nggak susah. Tinggal klik, pesan, beres. Bener nggak yo? Popi? Mbak Bita, Popi kan udah bilang kalau Mas Devi lagi nganter barang. Saya manggil kamu, bukan Devi. Oh, Popi kira manggil Devi. Soalnya kan dari tadi Mbak Bita nyariin Mas Devi. Komputer saya mati. Kamu Mbak Bita, kalau soal komputer itu urusan Mas Devi. Salah kalau manggil Popi. Bisa diem gak sih kamu? Saya belum selesai ngomong. Kalau Popi salah, maafkan. Alah, masa sih bener? Ya, lo. Oh, Dah, Tong, lu kagak ada sopan-sopannya. Bertamu di rumah orang bukannya pakai salam, malah halo-halo. Kuburan gue lu ya? maaf, Bu. Kalau saya boleh ngasih tahu, ini ada telepon dari kantor. Saya angkat dulu yo. Ya udah, lu ngomong aja. Sebentar. Halo? Mbak? Kayaknya dia lagi ngomong sama orang deh, Mbak. Pak Pop? Halo? Ya, mati, Bu. Innalillahi. Handphonenya, bukan orangnya. Ya udah, mana barang gue? Ini, Bu. Barang Ibu. Dul, Apaan? kok lu masih di sini? Lah, emang kenapa? Lu nggak suka? Bukannya lu nganterin barang cewek holik? Udah dong, gampang. Kan ada ojek online. Kata mami gua, itu namanya curang. Kata ma gue, itu namanya cerdas. Mbak Salsabila. Ah, bener ini. Permisi. Assalamualaikum. Mbak Salsabila. Iya. Nganu, Mbak. Ini saya mau nganterin paket. Masnya dari ceweholic.com ya. Betul, Mbak. Saya Devi. Ini dengan Mbak Salsabila, betul? Iya. Oh ya, ini Mbak paketnya. Sebentar, Mbak. Masnya kok namanya Devi sih kayak nama cewek lucu banget. Tapi orangnya ya ampun, ih, gemes deh, gemes, gemes, gemes. Masnya masuk dulu yuk. Maaf, Mbak. Kalau boleh saya mau langsung pulang aja. Mau ngantar yang lain. Ih, nggak boleh kayak gitu tuh nggak sopan. Ayo, masuk dulu sebentar. Masuk dulu, masuk dulu. Nganu, Mbak, tapi Masuk dulu aja. Mbak Nganu. Ih, kacau semuanya kacau tau nggak kacau. Ada apa sih, Kak? Ada apa? Ada apa? Ini semua gara-gara lo tau nggak? Kok gue? Ya iyalah lu. Kalau lo nggak ngusulin Devi pergi, itu komputer rusak pasti ada dia yang ngurusin. Gue nggak ngusulin.